Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. How is everyone doing? I hope you all are doing great. Abeg, if today happens to be the very first time wey una dey come across this video for YouTube, or you dey watch, you never subscribe, abeg, make you use this opportunity, make you take subscribe and also hit the notification bell so that anytime wey I take upload, you go be the very first person wey dey wire my video go give. As you do so, na so Papa God wey dey heaven go take dey bless you. To my new subscriber, you all are welcome. And to my returning subscriber, God bless you for coming back to come and watch all my video. I so much appreciate you guys. We wan quickly talk about this woman, this Yoruba woman wey turn RIP, wey e don spend 17 years for inside United Kingdom. Na im matter we wan quick talk about. I know say this story don reach like a week or 2 weeks now wey e dey trend for social media. When this video first sup about when the woman and her family dey jubilate say she come from obodo oyibo after 17 years. When I see the video, I shock. I say, "Ah, 17 years." So I was so happy for her that say e tey o for somebody to return after 17 years. 17 years no be 17 days, no be 7 months, 17 months or 17 hours. You understand? The family was crying, they were shouting and saying, "Oh my God, thank God." They finally still see their sister face to face after a whole 17 years. You understand? So many bloggers still put am for their YouTube just to congratulate the woman, say, "Ah, e no easy o. After 17 years, person return home." And where we dey for here, for this obodo oyibo, e no too easy for here because sometimes you go get the money to go house, but you no go get the document to take join am. If document come, money no go complete. So na so here just be. Or sometimes you go get the money before your document, before you say make you do one or two things, the document go still enter renew. But unfortunate, after a week, we just see say they say the woman don turn RIP. I say, "Ah, this one na joke." I first see am for one blogger. So people come dey call the woman liar. "Amebo, why you dey always dey carry news, fake news, this and this, that and that?" So me come even dey fear say, "Ah, I no sure say na true." But until when I come see am say they come show the burial and everything, I come surprise say, "Ah, this thing na really true." You understand? So I go still put the video wey she take comot for here for United Kingdom airport, when she take go house, when some of her friends invite her to, that is, follow her to airport, you understand? So when I see the video, so imagine person wey e don spend 17 years for obodo oyibo, e no sick, e no die, you understand? But getting to your country, just to go see e family, go see property wey don still do for house. Unfortunately, na so the matter take sup, say the woman just turn RIP. I come shock, na I come say, "Ah, I no understand wetin dey go on." You understand? Person wey just come last week, wey people just dey jubilate. Many people even put am for social media that time. They celebrate the woman, say, "Ah, after 17 years, congratulations." Wow. Family come dey cry. The junior sisters, the junior brother, all of them come dey shed tears. You understand? You go even see am for the video wey I go put very soon. You understand? So na so the matter take sup. But I just dey shock say the woman just turn RIP. Now I come say, "Ah." Yes, a lot of people come to say maybe na all this WW, all these senior mummies and senior daddy, na just kpai the woman. So me come still reason, I go another place say, I no sure say na dem. You understand? Know say devil sometimes they always dey carry bad name for many, many things. E fit be dem, you never can still tell, my people. You understand? Like, imagine person wey dey obodo oyibo for 17 years. Im dey there, dey work im normal job. At the end, nothing happens to am. But unfortunate, see wetin come happen to the woman. You understand? Na the video wey the woman take go airport. So na the video wey the woman take go Africa, na be this video, you understand? So she look healthy for here. E no be say na she dey sick or something like that. So unfortunate, na we take see wetin happen to am. Say she just go out after a week, they say see wetin happen to her, and e dey very, very painful. Another something wey me see for inside this matter, my own mind just tell me say maybe the woman first dey sick, you understand? You never can tell. Maybe she dey sick. Maybe she just decided to just go end down for house, you understand? Ehen, because I don see many people like that for here wey the something don happen to. Once doctor don tell them say, see the time wey they want to delete, you understand? So they will just have to just go sit down for house, just say, "I no fit, I no fit come kpeme for another person, for another white man country," you understand? Ehen, na so e dey be, you understand? I don see many. Even get one woman for the city where I dey. The woman go drop her own pikin, her children dem for Africa, come just delete for here, you understand? Because na wetin the doctor tell am be that one. I feel say maybe na him, because e dey very strange. I know say Africa, especially Nigeria, they get their own WW way wey they take dey operate, you understand? Ehen, they be senior mommy and senior daddy of the day, you understand? But I no know wetin I wan talk, you understand? Because the meeting wey you no dey, you no know as e be. The story of this woman dey very, very shocking and touching, you understand? Somebody wey una just see for Africa, after a week, the next thing they say the woman dey, e don turn RIP. E dey very, very painful, you understand? Because all the years wey she take dey for 17 years, nothing like that. They no even hear say she get something like accident or she sick or she spend 6 months for hospital, all those type of thing, oh, you understand? But just 1 week wey she just reach house, the story just get as e be, you understand? So if I put the video where the family take dey rejoice when she come back, the video will touch you now, you understand? Because they were crying. E just be like say they know say she go delete. Na im make them dey cry, you understand? For my own thinking, you understand? Because some kind thing, they say some people dey know say they want delete from this world. And e still get one sister wey I still know, wey na her friend, na she come confide in. She no tell any members of her family say she want delete. Na her friend she come tell say she want see the date wey she want delete, but she no want make her people dey cry or make dem dey feel sad or make dem feel pity for am, you understand? Una know this kind sickness wey dem dey call cancer, ehen, e too dey disturb, e too dey kpai young young people nowadays, you understand? Whether na throw dem come dey throw am give dem, I no know, because when me dey grow dey come, I no hear about all this kind bad bad sickness. So I just come surprise say e just come full everywhere, you understand? Before you know am, people wey dey 40, 50, they don turn RIP, you understand? So the sickness too dey claim a lot of people life nowadays, you understand? And if that na that sickness na dey do this woman, you go know say she don already know when she want to delete, you understand? Because doctor go just tell them. Because this sister wey I dey talk about, she give her all her details to her friend, her close friend, and a pastor, you understand? She still give how e bury and everything. So you understand? Ehen, like that one, na that one dey different. If na that kind one, na this woman, maybe na e happen to her. E dey very, very painful. No RIP be good one, you understand? Sickness o, WW of the senior daddies and senior mommy of the night, they kpai am o, or na accident. No one good, you understand? So it's very, very painful. Where me for, that is the area where me for tackle for inside the matter be say, the point where I, e just be like say the family don already know say she go delete. The way they take dey cry, the cry no come reach, no come finish, you understand? E be like say who they dey see, they dey see ghost for your body, you understand? E be like person wey e don already turn RIP, the way they all take dey look am, you understand? And she herself now, she know wetin dey go on, my people, you understand? So the matter just get as e be. E fit be that kind sickness na the woman get, you never can tell, you understand, my people? Ehen, e fit be that kind one na the woman get, na nobody know anything about it, you understand? Because the cry no come finish for ground. The way they come take dey cry like say somebody just delete. That one no come be, e no come be this thing again. E no come be that they rejoice, that cry of joy, you understand? E get some kind joy wey you go get, you come dey cry put. Ehen, no come be that one. So the way the something come take dey do, e come, that is the cry wey the family come dey cry, e come too much. So una understand, my people. So that matter come get as e be for there. So the shouting, the crying of the family, e dey very, very suspicious, you understand? E be like say something wan happen, or they dey see their sister say their mind or their spirit dey tell them say this person wey we dey talk to so, wey we dey welcome so, na ghost. Because just 1 week, happy. Something get as e be. You understand? But my people, make una still reason am. Make una still know how e be. Whether that is, make una reason the matter. Make una reason the matter. Make una see. So the way the something take be look suspicious and e get as e be. You understand? That place no, e no clear. The record no, e no play well at all. E look suspicious. So I feel for the children because this woman wey una dey see so, they say she get two children for United Kingdom. She dey work, she dey regular, you understand? So now these people wey dey sabi work, na the woman be. But e also unfortunate say she go turn RIP for a country, you understand? But for me, oh, the way me take see am, maybe she don already know say she go turn RIP. Just like two case wey I just talk just now, wey I don first see. So like all those ones now, all those ones just know one go drop e pikin for house, while the other one just know, e no even let the family know. Make I put the video before I conclude the matter. She don rest in peace. This is so sad. This is so sad. This na one of him junior brother wey dey cry. That's tears of joy. Say, wow, so at last my sister that I have not seen for like 17 years don come. So let me pause it, guys. I will be back. 18 years pẹ́, but a dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Kí lẹ̀ ń ké o? Èmi ni. Una see the way the family just take dey cry for there when they see their sister come from obodo oyibo. You understand? The tears and everything, the tears of joy. Just like e be like say dem know say this woman go turn RIP, but e dey very, very painful to just come see your sister for your long time sister or mother or father just come from for a very far journey for 17 years. At the end, you just come turn RIP for your present. E dey very, very painful, and I pray that God will give the family the strength to bear the loss in the name of Jesus. So it's so painful, and I feel for them. I also feel for the children she left behind and the family, the husband, her friends that she left behind. May God give them the strength to bear the loss in the mighty name of Jesus. E no dey easy, you understand? Because wetin these people see, na only dem go fit explain am, you understand? Dem dey see, for me, dem dey see say their sister don already turn RIP, you understand? For me, wetin me I dey feel for inside me, I feel say dem don already know say this woman don already delete, say no be she come dey there again, because the tears too much. Oh my God, na only God na him understand. Na only God na him understand, because e dey very, very painful. You understand? And the way the woman take dey embrace them, e still show say she know it all. She know say she go turn RIP in any moment from now. She just come house, come relax. E dey very, very shocking, because she dey look them say, "Hey, una no understand, una no understand. Una just dey cry say him finally come house, but una no know say na ghost una dey see for here." May her gentle soul rest in peace, because the woman too dey beautiful to just delete like that. But what can we do? Nothing. I beg my people, we all, we should thank God for everything, for a life spent on earth. So I will leave you guys here so that make I for join una for another video wey no go too tey. See you guys soon in another video. I remain your humble sister, AB World Entertainment. May God carry this kind calamity comot for our neck in the name of Jesus. Amen. So my people, help me share this video and help me write Leave your comment for me in the comment section. See you guys soon. Bye, everyone. Choose.